Chini takhuk Twijlang bo to tabuk treatment ni bagwi kubun haste khwlainai. Bini mokol operation khlainani bagwi. Bini bagwi norok tamo kok sanani muchung? Boni bagwi bo je treatment khaijakmani kaham no khaitong ta naijagwi. Amo chwngbo nai ta bono. Norokni torok twi khe. Bo PS o bo? Tei buibo joto kisa chubachu bono rwthung ta bini o chukya jorao. Kisa norok kisa sinimung lukurokno. Mane bumung ta. Lukurokno kisa sinimung. Chwng khe to Radhapur PS ni, ani mung khe wngkha ta Konos Tongkor, WC Sukroti Debbarma. Ani mung khe WC Sinam Debbarma, Radhapur PS. Kaham no mokol se operation khaina hwnkhe bini jibon se mokol se jibon chini. Mokol se kwrwi hwnkhe bahai khe chwng manob jibono tongna ba. Tai se kusu kwrwi cha chini tai mokol se asol bwle mokol tongkhe chwng yang jaki yagra thangwi income khainani wngkonani hai diba hwnkhe mokol se chini sompod. Omoni bagwi khe jotono khoksa khoknwi jotono kisa rwnani dorkar wngthung, jotono kisa kha uansuk laiwi rwjaknai wngthung ta. Sir ni sinimung kisa ridi. Ani sinimung to ko Jaina Kholani Renu Debbarma. Hambai sir. Bwkhnai rajakna hwnwi phaima sa. Tongmani. Koro. Hwnkhe takhuk, nwng kuno khna picture. Oh, saslang iko. Twijlang. Twijlang ni. Hwnkhe nwng Twijlang ni bagwi nwng mokol operation to bono to khaina nangnai. Au, au, au. Bini bagwi nwng tamo kok sanai muchung kisa iko camera nasik. Are. Sir no bo kisa sa. Bini mokol operation khlai mane. Puilan khulumkha, chini takhuk Twijlangni bagwi chwng bini mokol operation khlainani bagwi, chwng bini bagwi yang uyang wnglaimani, chwng rang kisisa joto lukurokni thani help sanlaimani. Chwng tini Khumulwngo kisisa nailaikha, hwnkhe tarpore chwng yango Jompuijala chini block rogo kisa phailaikha, hwnkhe chwng obono last tinini chini je khanglaimani takhuk Twijlangni bagwi chwngbo kosto wngsukha satung giring giring, hwnkhe satung belai kheno kwprap dipor khiring khiring, tabuk time wngwi tongo 2:30 ni over wngwi tongo. 3ta tamo nai tongkha. Haiphano lukurok, kha gwnangrok, norok takhuk Twijlangni bagwi, bini mokol operation khlainani bagwi norok chubana muchungkha hwnkhe norok chubai manai, chini yang scheme tolao bini contact rwjak tongnai, hai khe ba o jagao no norok chubai manai. Hwnkhe chini oro tabuk chini tongo, chini takhuk Subroto bo kisa kok thaisa thainwi sana. Off khaidi. Mane chwng je Twijlang, Twijlang Debbarmani bagwi chwng satung jora phano chwng rangma thumlaikha bini bagwi chwng. Chwng bini bagwi yang office rogo chwng jotono ma thumkha, yang tini thumkha, yang Khumulwng amchaio belai borok ayang di thumlaikha, belai kheno satung manjak phano chwng ma thumkha. O takhuk Twijlang Debbarmani bagwi bono bini mokol treatment khlaina bagwi chwng bono maha chwng bini bagwi help ma khlaikha chwng. Omo satung jora o. Hwnkhe lukurok norok je chubana hwnkhe ba, chuba di, ang number kisa, norok chuba di. Tai ani nai lukurok kisa chuba di. Aswk kok, hambai.